Kalahngan en Koht, soutik mwahu koarusie, soutik mwahu, rahn mwahu ong komwi, wasa me komw ketiket de patopato ie, kalahngankihong Koht sapwellimomwi ansou me komw ketin mweidada pwe kitail en kak ehupene nan live wet pwe kitail en kak rongpene sapwellimen Kauno mahsen. Amen. Dahme kitail anahne wia rongorong de, amen. Pwehki dah? Sapwellimen Kauno mahsen ong atail mour. Nin duwen sapwellime mahsen e kadehde me mahsen en Koht e wia poahsoan en mour. Nan Sohn, nan pwuken Sohn, irelaud 1, iretikitik 14. Nan Sohn irelaud 1, iretikitik 4. Amen. Mahsen en Koht iei poahsoan en mour. Eri komwi oh ngehi kitail anahne audaudkihong kitail mahsen en Koht. Atail mour pahn sohte patehng nan mahsen en Koht, a kitail pahn wia aramas me luwet. Kitail pahn wia aramas me kalap pehredi. Pwehki dah? Sohte mahsen en Koht nan atail mour. A kitail pahn audaudkihong kitail mahsen en Koht, kitail pahn kehlail ni ansou me kitail pahn sohpai, soahng sohte lipilipil pahn kohdo mwohtail, mie atail kehl, pwehki dah? Kitail sang atail kehl rehn Kauno Koht sang ni atail ehuiong sapwellime mahsen. Amen. Oh mahsen en Koht iei ih me wia mour, ni e kasalehiong kitail nan mahsen en Koht ih me ahl, ih me mehlel oh ih me mour. Amen. Kesempwal komwi oh ngehi kitail en kak ehuiong sapwellimen Kauno mahsen, pwe ih me mour. Aleluia. Amen. Eri ihte me konehng komwi oh ngehi kitail en kak wia nsensuwedki, kitail en kak wia kesempwalki atail ehuiong Kauno Koht, atail ehuiong sapwellime mahsen. Amen. Eri kalahngankihong Koht pwehki ansou mwahu me komw ketin mweidada, ansou mwahu me Kauno Koht pil ehu mweidehng kitail, kitail en kak ehupene nan live, nan Facebook live, pwe kitail en kak rongorongpene sapwellimen Kauno mahsen. Nin duwen sapwellime mahsen e pil kadehde me rongorong sapwellime mahsen me kin kakairada atail pwoson. Amen. Eri e kesempwal kitail en rongorongpene sapwellimen Kauno mahsen pwe pwoson kin pwildahsang ni rong mahsen en Koht. Amen. Eri kapinga Koht pil ehute welcome koarusie me pahn pil iang uhdiahl live wet oh irail kan me pahn pil uhdiahl mwuhr. Kalahngan en Koht pohn omw mour. Amen. Welcome komwi. Kalahngan en Koht, I men pil ehute pil douda oh pil ehukihong kitail mahsen en Koht me I tapiadahr rahn riau samwalahro, me koasokoasoia duwen koluhla. Oaralap ieu me wadohng kitail iei koluhla. De ni mahsen en wai o koasoia repentance. Koluhla. Kitail ehukipene dahkot koluhla oh dahme kesempwalki. Keieu dahkot koluhla, kitail kilkilang nan pwuken Rom 12:2. Dahkot koluhla, atail mour anahne wekisang. Dahme kitail momourki met, me sohte kaperen kupwuren Koht, kitail anahne wekisang. Kitail anahne pwuralahng. Ni mahsen en wai o koasoia repentance. Pwuralahng wasa me komwi oh ngehi warohng, komwi oh ngehi belong to. Ia mwomwen atail pahn koluhla, iei atail mour anahne wekilahsang. Amen. Oh ma kitail pil ehukipene dahme kesempwalki repentance. Keieu e kasalehiong kitail me dahme kesempwalki, pwehki e wia kehkehlik ieu, e wia ilek ieu sang rehn Kauno Koht. God command us man to repent. Ni ansou me Kauno Koht ruwese, ansou me Kauno Koht command you and I to repent. Kitail anahne peikiong. Pwehki e wia ruwes ieu, e wia kehkehlik ieu sang rehn Kauno Koht kitail en koluhla. Oh pil kitail pil rongorong me repentance, dahme kesempwalki, repentance is a reason for Christ's coming. E mahsanih nan Luk 5:32, me Kauno Koht e ketido pwehki irail kan me pwung. condemn sinners to repent. E ketido pwehn eker irail kan me dipan. E ketido pwehn eker komwi oh ngehi me dipan. Amen. Oh e pil wia part of God, the Lord's Great Commission. E wia kisehn ileklap me Kauno Koht ketin ilakihda kopwukoahki komwi oh ngehi. Amen. Eri kitail rongorong rahn teio kesempwalpen repentance oh dahkot repentance. Amen. Eri keieu kesempwal dahme I men wadohng kitail me iei ni ansou me Kauno mahsanih, a komwi oh ngehi kitail anahne peikiong. Keieu, dahme e kesempwalki repentance, nan pwuken Madiu 4:17, wasao kasalehiong kitail, e mahsanih, Repent of your sin and turn to God, for the kingdom of God is near. Kitail koluhla oh weliakapwasang, koluhlasang nan dipatail kan, weliakapwala pwe wehin Koht kerendo. Me mahsen wet Sises me mahmahsanih. Jesus preach about this. Jesus preach about repentance. Eri kahrehda komwi oh ngehi kitail anahne peikiong. Ni atail wiahki Sises Krais atail Kaun, atail Sounkomour. Dahme e mahsanih komwi oh ngehi anahne peikiong. Dahme e mahsanih udahn kitail pahn sohte pwapwand en kitail men kapwaiada pwehki dah, ih me atail Kaun. Amen. Ih me atail Nanmwarki. Eri dahme e mahsanih kitail anahne doula oh peikiong. Amen. Eri kesempwal, dahme kitail wie rongorong iei repentance de iei koluhla, keieu koluhla kitail anahne weksang atail mour me kitail mihmi loale met, oh wekiong Koht. Koluhla e wia mehkot me kin poahsoandahsang mas loale, me kin pweriei ni mwekid. Kitail pil ehukipene rahn kei samwalahro, me koluhla, kilel sansal mwahu en koluhla me sang nan pwuken Luk. Nan pwuken Luk 15. Wasao koasoiepen pwutak me salongala. Amen. Koluhla me ahneki ni ansou me kohla wia eh peren. Kohla wia eh peren en sampah. Enjoy sohso me alehsang ah pahpa kohla. Enjoy, pwainkihla peren ansou me e diar apwal. Koluhla me mie. E koasoia nan wasahn wadawado. Nan Luk 15. Me mengimeng loaliki. Ia uwen reken kisin mwenge nan tehnpasen semeio, a ia mihmi wasa me sohte mwenge, kangkangkenen mahn akan mwenge, mihmi nan imwen mahn akan. Ni ansou me lelehda nan apwal, mih nan ah peren oh lel apwal, e tamanda. Eri koluhla me mie, e sang loale. E sang loale ah koluhla. Amen. Eri koluhla, dahme kitail wie rongorong pene, koluhla e pahn sang, poahsoandahsang loale, me pahn pweriei, e pahn, me kitail pahn mwekidki. Koluhla sohte kak mihmihte ni atail pahn ndawei, a sohte mwekidki. Hallelujah. Eri, praise the Lord. I men pil wadohng kitail soutik en rahnwet, duwen koluhla. Koasoia, dahme elehiong kitail aramas en koluhla. Dahme elehda kitail anahne koluhla. Dahme elehiong kitail aramas anahne koluhla. Amen. Praise the Lord. Dahme elehiong kitail koluhla. Komwi oh ngehi kitail anahne koluhla. Amen. Nan pwuken Rom irelaud 3, iretikitik 23, wasao mahsanih, I pahn wadekehng kitail, e mahsanih, aramas koaros wiadahr dihp, oh irail koaros dohsangehr sapwellimen Koht lingan me e ketin ketikihong aramas. Amen. Aramas koaros wiadahr dihp, oh irail koaros dohsangehr sapwellimen Koht lingan me e ketikihong aramas. Amen. Amen. Iei dihp me kahrehda komwi oh ngehi kitail anahne koluhla. Kitail anahne repent. Koasoia through the disobedience of man, through the disobedience of man, iei komwi oh ngehi, for we have sinned and fall short glory of God. Pwehki sapeik en aramas, me kitail kilang, de kitail wadek nan pwuken Genesis, sapeik en aramas, iei tepin aramas Adam oh Ihp, ara sapeik me leledohng kitail aramas, dihpo me lelohng kitail, ih me kahrehda kitail anahne koluhla. Koluhla anahne wiawi pwe kitail en kak pwurala. Kitail en kak pwuralahng rehn Kauno Koht. Pwehki dah? Sapeiko katohrei kitail peseng. Katohrehsang komwi oh ngehi lingan en Koht, tohrohrpeseng ong ie. Pwehki dah? Sapeik. Sapeik me iei dihp. Kauno mahsanihong ira, ira en dehr wia, a ira doula oh wia. Amen. Eri kahrehda dihp ipwidi me katohrei kitail peseng. Eri, e koasoia, dahme elehiong kitail, kitail en koluhla, dahme elehda, pwehki dah? Mie dihp, eri kitail anahne koluhlahsang dihp de soahng me sohte kaperen kupwuren, pwehki dah? Kauno Koht en kak mahkihong kitail, kitail en kak pwurala rehn Kauno Koht. Amen. Eri e mahsanih, aramas koaros wiadahr dihp, oh irail koaros dohsangehr sapwellimen Koht lingan me e kin ketikihong aramas. Iei dihp me kahrehda komwi oh ngehi anahne koluhla. Dihp me sang ni sapeik me mie, me anahneki komwi oh ngehi en koluhla. Amen. Praise the Lord. Dihp me kitail wie wadwadek sang nan Rom 3:23. Amen. Amen. Keriau me I pil men wadohng kitail e koasoia, dahme wia iengen koluhla? Dahme wia iengen koluhla? De ni mahsen en wai o, e koasoia, what is associated with repentance? Dahme wia iengen koluhla, de dahme iangodo koluhla? Ni ansou me I koluhla, ni ansou me I repent, a dahme pahn wiahla kisehn ahi mour? Dahme wia kisehn ahi mour ni ansou me I koluhla? De dahme iangodo koluhla? Amen. What is associated with repentance? Keieu e koasoia faith. Faith, nan pwuken Mark 1:15. Kitail wadek nan pwuken Mark 1:15, dahme wasa mahsanih. E mahsanih, e lelehr ansouo oh wehin Koht kerendohr. Kumwail eri koluhla oh weliakapwala oh pwosonla rongamwahu. Amen. E lelehr ansouo oh wehin Koht kerendohr. Kumwail eri koluhla oh weliakapwala oh pwosonla rongamwahuo. Pwosonla rongamwahu. Your sin and of your sin and believe the good news. Ni ansou me kitail koluhla, ni ansou me kitail pwosonla, kitail koluhlahsang nan atail wiewia sapwung kan. Amen. Koluhla, koasoia repent of your sin and believe the good news. Ni mahsen en Pohnpeio e mahsanih, e lelehr ansouo oh wehin Koht kerendohr. Kumwail eri koluhla oh weliakapwala oh pwosonla rongamwahu. Koluhla, weliakapwala oh pwosonla rongamwahu. Iei soahng riau wet, koluhla oh pwosonla. Repent and believe. Amen. Ni ansou me I repent, mie I pwoson rongamwahu, I pwoson dahme Krais wiahiong ie, I pwoson doadoahk me Krais wia nin lohpwuo. Ngehi koluhlahsang ahi wiewia sapwung kan. Amen. Eri keieu, iei faith, de iei pwoson. Pwoson me iang, me wia, iang en koluhla. Dahme keriau mihmi wadohng kitail o, koasoia, dahme wia iang en koluhla, iei faith. Iren pwuhk sang nan Mark 1:15. Praise the Lord. Praise the Lord. Keriau nan Wiewia kan 2:38. What is associated with repentance? Iei baptism. De ma kitail, iei baptize. Koasoia, repent of your sin and turn to God and be baptized in the name of Jesus. Repent of your sin and turn to God and be baptized in the name of Jesus. Kitail wadek nan pwuken Wiewia 2:38. Pahn wadek me mahsanih, Piter ahpw sapengkin irail, Emenemen kumwail en koluhla oh weliakapwala oh pepdaisla ni mwaren Sises Krais pwe dipamwail kan en lapwada. Kumwail ahpw pahn ale Ngehn Sarawi, iei kalahngan ehu sang rehn Koht. Amen. Emenemen kumwail en koluhla oh weliakapwala oh pepdaisla ni mwaren Sises Krais pwe dipamwail kan en lapwada, kumwail ahpw pahn ale Ngehn Sarawi, iei kalahngan ehu sang rehn Koht. Amen. Repent of your sin and turn to God and be baptized in the name of Jesus. Amen. Iei ehu me wia iang en koluhla, eh? De iei ehu me wia, ehu me associated with repentance. Iei baptize, eh? Ni ansou me I koluhla, eh? A uhdahn baptize pahn iang, baptize uhdahn iang odo koluhla. Me mahsanih, emenemen kumwail pahn koluhla, weliakapwala, oh pepdaisla. Ni ansou me I koluhlahr, koluhkihla dipei kan, pekimahkilahr dipei kan, ahi mour weliakapwalahr, ahi mour, I weksang ahi mour en mahs, a pepdais uhdahn pahn mie, oh e mahsanih, pepdaisla ni mwaren Sises Krais pwe dipamwail kan en kak lapwada. A iei ansou me kitail pahn alehdi kisakis en Ngehn Sarawi. E mahsanih, kumwail ahpw pahn ale Ngehn Sarawi, iei kalahngan ehu sang rehn Koht. Amen. Eri e koasoia, repent of your sin and turn to God and be baptized in the name of Jesus. Be baptized in the name of Jesus. Amen. Eri soahng ehu me iang, that is associated with repentance, iei baptism. Praise the Lord. Amen. Kesiluh iei fruit. Fruit iei apple wia ehu fruit, guava wia ehu fruit, iei wah, wahn tuhke. Me kitail kak koasoia, fruit iei wahn tuhke. What is associated with repentance? De dahme wia iang en koluhla, iei wah. Nan pwuken Madiu, irelaud 3, iretikitik 8. Madiu irelaud 3, iretikitik 8, wasao mahsanih, kumwail kapwarehda tiahk kan me pahn kasalehda me kumwail weliakapwalahr. Kumwail kapwarehda tiahk kan me pahn kasalehda me kumwail weliakapwalahr. Ma kitail weliakapwalahr, ni ansou me kitail weliakapwalahr, kitail koluhla sangehr, kitail repent sangehr nan atail mour en mahs, a pahn mie wah, mie wah me kitail pahn kasalehda. E mahsanih, prove by the way you live that you have repent of your sin and turn to God. De kitail pahn koasoia, ansou me Krais me wia poahsoanpen atail mour, Ansou me kita mweidehng Krais atail mour, sang ni atail koluhkilahr dipatail kan, lukehiong Krais en kaun kita. A pahn mie wa me kita pahn kasalehda. Dahme kita repent sang, kita solahr perenki lipahned. Kita solahr perenki koasoi mwahl. Mie kita repent, kita koluhla sangehr soahng pwukat. A dahme kita pahn uhd kapwarehda. Kita pahn kapwarehda wahn atail koluhla. Kita koaros, kita pahn kapwarehda wah me kita wialahr aramas kei me, aramas kapw kei. Amen. Wahn me kita koluhla sangehr atail mour en mahs, atail wiewia en mahs. Praise the Lord. Eri e koasoia nan iretikitik 8 e mahsanih, kumwail kapwarehda tiahk kan me pahn kasalehda me kumwail weliakapwalahr. Ni atail wiahier aramas kapw kei, atail pahn pil kasalehda mour me kapw, wah kapw, mour me kapw, wahn Ngehn Sarawi, dahme kitail wadek nan pwuken Kalesia, wahn Ngehn Sarawi, me Kauno Koht mahsanih, wah kan kitail en kasalehda. Amen. Eri e pahn mie wahn me kita koasoia me kita koluhla, that we are repented, a pahn mie wah. Amen. Praise the Lord. Eri koasoia, prove by the way you live that you have repented of your sin and turn to God. Kitail en kasalehda, kumwail kapwarehda tiahk kan me pahn kasalehda me kumwail weliakapwalahr. Amen. Praise the Lord. Eri ehu me wiahiong en koluhla, iei fruit, mie wahn atail koluhla. Ni ansou me kita koluhla, kita wiahla aramas kapw kei. Eri kita pahn kasalehda me kita wia aramas kapw kei. Kita pahn kasalehda ihs me ieias loalata ni atail lukehiong Kaun Sises nan atail mour. Kita pahn kasalehda character en Sises. Amen. Praise the Lord. Kapahieu me I men wadohng kitail e koasoia conversion. Conversion. Nan pwuken Wiewia irelaud 3, iretikitik 19. Wiewia 3:19. Amen. E mahsanih, kumwail koluhla oh weliakapwala oh wekiong Koht pwe en ketin kamwakelehwehsang kumwail dipamwail kan. Kumwail koluhla oh weliakapwala oh wekiong Koht pwe en kak kamwakelehwehsang dipamwail kan. Conversion iei wekiong de kaweliali. E koasoia, now repent of your sin and turn to God so that your sin may be wiped away. Dipatail kan kak, Kauno Koht en kak mahkihong kita dipatail kan, kita anahne koluhla sang. Koluhla sang soahng me kita wiewia me sohte kaperen kupwuren Koht, de iei dihp. Kita anahne koluhla sang. I men pil ehu kapwurehiong, e mahsanih, eri kumwail koluhla oh weliakapwala oh wekiong Koht pwe en ketin kamwakelehwehsang kumwail dipamwail kan. Wekiong Koht, wekiong kupwuren Koht pwe en kak mahkihong kita dipatail kan. Amen. Conversion, wehwehki wekiong de kaweliali. Ni ansou me kita koluhla, ni ansou me kita peki mahkihla dipatail kan, a iei kawelialiong Kauno Koht mahkihong kita dipatail kan. Eri e wia ehu kisehn, de e wia ehu me wia kisehn koluhla. Ni ansou me kita koluhla, Kauno Koht mahkihong kita dipatail kan. De dahme wia iang en koluhla, iei ehu conversion. Conversion me kita kak koasoia, wokihong de kaweliali. Ni ansou me kita peki mahkihong Kauno Koht dipatail kan, kita koluhla, a Kauno Koht mahkihong kita dipatail kan. Amen. Kita kak mihmihte nan dihp, a Kauno Koht pahn mahkihong kita dipatail kan. Keieu kita anahne peki mahkihla, peki mahkihong Kauno Koht, wokisang dahme kita mihmi loale, me sohte kaperen kupwuren Koht. Amen. Amen. Eri, soahng limau ieu me, pahieu ieu me wadohng kitail, me wia iangen koluhla, ni ansou me kita koluhla, a soahng pwukat e pahn wia kisehn atail mour de wia iangen koluhla, wia iangen koluhla me pahn mihmi rehtail. Kita emen me koluhla de komwi oh ngehi me kita koluhla, repent, iei ni pwoson, oh ehu wah me kita pahn kasakasalehda, solahr ansou koaros kita pahn pwoson, kita pahn ansou koaros kadehde, kadehde ni pwoson, de dahme kita koasoiahwei ni pwoson. Amen. Pwehki dah? Mie koluhla rehtail. Ihs me kita lukehiong nan atail mour, ihs me ieias loalatail, kita pahn kadehde ni pwoson. Amen. Praise the Lord. Eri, ih mahsen wet me I pil men pil wadohng kitail, me koasoia koluhla, koluhla, kita anahne koluhla sang nan dahme kita mihmi loale met me sohte kaperen kupwuren Koht, pwe Koht en kak mahkohng kita. Kita anahne pwilikihdi sohpeisang pwe Koht en kak mahkohng kita. Oh ni atail wia met, a mie me iangodo, iei faith, iei pwoson, baptize, kita anahne wokihong kupwuren Koht, oh mie wahn atail pahn koluhla. Ni ansou me kita koluhlahr, peki mahkihla dipatail kan, a mie wah me kita pahn kasakasalehda. Amen. Kalahngan en Koht ki mahsen wet me I pil men pil wadohng kita soutik en rahn wet pwe kita en kak wiahki atail men kaweid kita, amen. Pwe kita en kak kaukaunopki atail mour, atail mour en kak wia pwungupwung mwohn silangin Koht lao e pahn ketido. Amen. Iei koluhla. Koluhla, dahme elehiong kitail, kitail en koluhla, de dahme elehiong aramas en koluhla, iei dihp. Iei dihp me kahrehda kita anahne koluhla. Pwehki sapeik me mie kaipwihdi dihp, kahrehda kita anahne koluhla sang. Oh dahme wia iangen koluhla, me kitail wie rongorongpene, faith, baptism, oh kaweliali, oh wah, mie wahn koluhla, mie wahn atail koluhkihla dipatail kan, mie wah me kita pahn kasakasalehda. Amen. Praise the Lord. Eri mahsen wet me I men wahdo pwe en pil kakehlakahki komwi oh ngehi, oh en pil wia mehn kaweid, mehn kaunop ong emenemen kitail soutik en rahn wet oh pil nan rahn akan, ni atail wie kaukaunop, ni atail wie ehuiong Kauno Koht, kaukaunop atail mour, a mahsen wet to encourage us. To encourage us. Amen. Eri kalahngan en Koht, ih mahsen wet me I men wadohng kitail soutik en rahn wet, kalahngankihong komwi me iang wie rongorong, me dahme pahn pil iang wie rong mwurin met. Amen. Kalahngan en Koht, oh kitail ehupene oh kapakap. Amen. Kitail ehupene oh kapakap, kapingkihong Kaun Koht pwehki mahsen me ketin mweidehng kitail, kitail en kak wie rongorong soutik en rahn wet. Amen. Hallelujah, Jesus. Kalahngan en komwi oh Maing Samat Koht, kalahngan. Lord, kalahngan, se pil ehu kapinga mwaromwi Maing Sahm, pwukada mwaromwi, kapkapingkihong komwi Maing Sahm pwehki sapwellimomwi mahsen Maing Sahm, mahsen me mwahu, mahsen me pwung Maing Sahm, mahsen manaman oh mahsen sarawi Maing Sahm. Me sou rongorong soutik en rahnwet Maing Sahm, me pahn kihong kit Maing Sahm se en kak ngoangkihda Maing Sahm, kihong kit Maing Sahm ngehnen Maing Sahm, karuwaru Maing Sahm, se en kak koluhla sang Maing Sahm nan soahng ehu me se wiewia Maing Sahm, me sohte kaperen komwi Maing Sahm. Lord, se kapakap Maing Sahm, peki Maing Sahm, Ngehnomwi Sarawi en ketin kaweid kiht Maing Sahm, nan pahsin me se wia rongorong soutik en rahnwet Maing Sahm. Se en dehr wiahte sounrong Maing Sahm, ahpw se en wia sounrong oh peikiong, rong oh kapwaiada Maing Sahm. Lord, I pray, oh God, Maing Sahm, komw pahn ketin kamwerehdi Maing Sahm ngehnen duhpengkin komwi Maing Sahm, ngehnen karuwaruki Maing Sahm, se en kak kaunopada aht mour Maing Sahm, pwe ni omw pahn ketido Maing Sahm, e kerendohr Maing Sahm. Kalahngan en komwi Maing Sahm, kiht koaros me rong, irail kan me pahn rong Maing Sahm. Se sohte pahn rongte Maing Sahm, ahpw se pahn rong oh peikiong Maing Sahm, rong oh kapwaiada Maing Sahm. Kalahngan en komwi Maing Sahm, kalahngankihong komwi ansou mwahu me komw ketin mweidada Maing Sahm. Kalahngankihong komwi koarusie Maing Sahm. Kalahngan en komwi Maing Sahm. Silehdi aht men rongorong Maing Sahm, ni aht pahn pil doudisang pohn live wet Maing Sahm. Silehdi aht men rongorong Maing Sahm, se en rong Maing Sahm, en kak tengedi nan aht men karong kan Maing Sahm, pwe en kak lel nan aht mohngiong Maing Sahm. Kalahngan en komwi Maing Sahm, se kapinga mwaromwi Maing Sahm, oh se kihong komwi Maing Sahm kaping Maing Sahm, lingan mwahu Maing Sahm, en kohwong komwi tekelehpw, aht Kaun, aht Sounkomour me ieias Sises Krais. Amen. Amen, amen. Kalahngan en Koht.